Today is the day. Today I go to battle. I will finish, not me. I'm a little bit concerned how many people have wished me luck with episode 13. It makes it sound like it's going to be even worse to deal with than episode 10, and I don't even see how that's possible. So I don't know. But I'm not going to be a coward about it. I've already cried. There's nothing left to be afraid of. I've already broken, you know? So my plan is I am going to watch episode 13. I'm then going to watch episode 14. And I'm going to finish this today. And then by that point, Love in the Air episode 4 should be out. And I'm going to watch that. And that might make me feel better. That's the plan. That's what we're doing. I'm going into it. บอกมึงแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องมาให้กูเห็นหน้าอีกกูคิดผิดอ่ะคิดว่าจะไปจากมึงได้กูไม่ไปไหนแล้วกูสัญญาได้รูปไหมชอนได้มาแล้วเฮียคนที่ยืนอยู่ข้างๆกูเนี่ยไม่ใช่แบ็คผมคือไว้น้องชายฝาแฝดของแบ็คอยู่กับกูตรงนี้นะ Things ended in a really good place, right? For the friendship square. พี่ไม่ต้องมาสอนถ้าตำรวจมันพึ่งได้จริงพวกผมไม่ต้องมาเสี่ยงแบบนี้หรอกพี่โอแค่อยากอธิบายอ่ะ Oh, yuck. Standing up for his policeman. พูดแต่กูไม่ให้ฆ่าหรอกขอดูมันลงมือทำดีกว่าได้ This is definitely the riskiest thing they've ever done. ผมเข้าใจในความพยายามของแดนเพราะเขาก็ไม่ต่างจากผมที่เคยมืดบอดมาก่อนเราต่างพยายามแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดด้วยแนวทางของตนเอง I don't know. It's definitely the most dangerous thing they've ever done. Suddenly the fire in the first couple episodes seems like... I feel like... I don't know, it's a weird parallel, right? That Sean is gonna be like taking a truck filled with drugs in it, Towie's drugs, which is exactly what his father was doing. It's like a weird repetition of the cycle. So let's hope it goes better for him than it did for his dad. I don't know. I trust White. I think if White thinks it's a good idea, then it will be fine, right? Because he uses his brain a lot more than Sean does with these kind of things. I like Yok a lot. แล้วทำไมทำหน้างั้นน่ะคิดถึงสิ่งมันจะเกิดขึ้นเหรอมันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอะบอกหน่อยดิผมอยากรู้ถ้ามันไม่เป็นไปตามแผนนะผมก็คงจะโดนซ่อมไม่ก็ถูกส่งไปชายแดนแต่ถ้าแย่ที่สุดอะก็คงหายไปเลยอะ Everyone's at risk though, right? Sean and White and Yok and everyone too. พี่หนีผมไม่พ้นหรอกรู้ใช่ไหม Very sweet. พี่คงจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกสักพักอะ I feel like Yok would track you down, no? คืนนี้เลยอะ He's tracked you down so many เดี๋ยว times. ผมช่วยเก็บของด้วย He is a very committed person. He's very committed to Dan. It's very sweet. ไม่โอเคเหรอไว้เรื่องทุกอย่างจบอะพี่มีที่อยากจะพาไปที่นึงไปที่ไหนบ้านพี่ที่จันทร์อะพ่อกับแม่พี่อยู่ที่นั่นทำสวนลำไยอะ
นี่ถึงขั้นแอบพาไปบ้านแล้วเหรอ คิดไปไกลเหมือนกันนะเนี่ยคุณตำรวจ Cute. This is the one that has a happy ending, right? I'm suddenly starting to get really nervous. พี่ก็คิดถึงบ้านเหมือนกัน รอพี่ก่อนนะ เข้าใจใช่ไหม He talking like he just has completely accepted that it's gonna go badly, right? จะไม่ยอมให้เรื่องนี้มันผิดพลาด Well, he says that, but เราจะชนะไปด้วยกัน he does. He's acting like it's already going wrong. Have faith in the friendship square. I always find this stuff kind of scary because I worry about the protesters and their safety. But it's very cool to think that basically White started all of this, right? Or the friendship square did. ปล่อยประท้วงไปตามสิทธิ์เนี่ยแหละกำชับคนของเราด้วยนะว่าอย่าทำอะไรที่รุนแรงเดี๋ยวจะเป็นเรื่องขึ้นมาอีก He doesn't strike me as like a really bad guy, right? I don't know. Like, he must be if everyone's like saying he's corrupt and everything, but like it's weird that someone who's that corrupt has that kind of mentality where he's like, yeah, let them protest, don't hurt them. I gotta know if these guys are gonna get together, right? She's still in love with Black, no? แกรอเราได้ไหม ก็รอมาตั้งนานแล้วปะรออีกนิดนึงจะเป็นไรไป So is she not in love with Black anymore? อะไร I think these guys are gonna get together, right? Then what about Black? คิดไม่รู้เหรอ โอ้ตลอดนั่นแหละบ้า I guess Black kind of needs to work on himself a little bit, right? Before he's ready for a relationship. I don't know. They're very sweet together, though. I just think about Black every time, and the fact that he was trying to protect her as well. ฮัลโหลกูกำลังไปที่จุดนั้นนะ กูใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวเจอกัน โอเค Okay, we're starting the dodgy stuff. This is the friend that Dan can trust, right? I love that thumbnail so much. It's so cute. It's so cute. I want it as a wallpaper. Well, it depends actually on the context. It depends what's going on in that scene when that happens, but it was very sweet to see White hugging Sean like that. Okay. We're doing good, right? It's fine so far. เฮียตื่น Tents everywhere. ดูได้แล้ว ตอนนี้รูปถึงมือคนข้างในแล้ว กูว่าอีกไม่เกินวัน2 วัน ไอ้ทวีน่าจะได้รายงานจากสายข่าวของมัน แล้วมันน่าจะขนยาหนีก่อนที่ตำรวจจะลง เตรียมทุกอย่างให้พร้อม พวกมันอาจจะย้ายยาหนีตั้งแต่คืนนี้ พวกมึง2 คนไปเฝ้าโกดังได้เลย เดี๋ยวกูกับหยกจะสแตนบายรออยู่ใกล้ๆ ถ้ามันออกมาเราจะได้ตามทัน ได้เอาคืนสักทีนะมึง This makes me very happy. Seeing White get to be himself, but like he's still the character progressed White, you know? กูนึกว่ามึงจะเก็บไว้อะ He found it. Yay. เพราะกูต้องตัดใจจากมึงหรอก กูเลยทิ้งมันไว้ที่นี่ Hmm. เอาวะกูไม่อยากทิ้งแล้ว เดี๋ยวกูค่อยให้ เ
You're looking very cute right now, sir. I'm not gonna lie. It's nice that he doesn't have to hide anymore and pretend he's his brother, right? ชอน ถ้ามึงทำงานนี้สำเร็จ มึงจะทำอะไรต่อวะ กูคงกลับมาใส่หน้ากาก แล้วก็ร่วมสู้ไปกับทุกคน เรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆแน่ เราคงต้องสู้ต่อไป เดี๋ยวมึงกับกูผัดกันเฝ้ายาม มึงพักก่อนเลย I'm all for it. I don't know when I became all for it, but go for it. Vigilantes forever. Cute. Very cool. Now you guys are so perfect together. Sean มันเริ่มขนของแล้วว่ะ Is everyone here? Is Gunpa here as well? And Dan? Or is it just the Friendship Square? What about Black? We haven't seen Black and Todd for ages, right? What's going on with them? Okay, it's just the Friendship Square. กูจะได้เอายาไปเทหน้าบริษัทมัน เดี๋ยวมึงตรงยาวไป20 นาที เดี๋ยวกูบอกทางต่อให้ ไอช้อน กูรู้ว่ามึงไม่ชอบพี่แดน แต่ที่พี่เขาพูดมามันก็มีเหตุผลนะเว้ย ถ้าเกิดชาวบ้านเอายาไปอ่ะ เราจะยุ่งนะ มึงเลิกฟังคนนอกได้ละ ชอน หน้าบริษัทมันมีม็อบประท้วงอยู่ไม่ใช่หรอ ถ้าเอารถไปจอดเฉยๆอ่ะ เราจะควบคุมสถานการณ์ยากนะ กูว่าพวกเราช่วยกันคิดใหม่เถอะ เอาไงดีวะไอ้แกม กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ Listen to White, he's the smarty pants for sure. If he says it's a bad idea, it probably is, right? มันคงมีตำรวจมาคุมม็อบอยู่ด้วย เราไปจอดตรงนั้นแหละ หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ มีประชาชนเห็นเป็นพันเป็นหมื่น มันคงไม่กล้าเล่นตุกติกแน่ You're gonna park it next to the police. How are you gonna get out of there? What? That's true. But he is smart. It's probably because he's cute too, but yeah. Oh, so sweet. พวกมึงเลิกสวีทกันตอนทำภารกิจได้ปะวะ กูเสียสมาธิ กูหมั่นไส้ Very sweet. กอดกูไว้แบบนี้แหละ อีกไม่กี่นาทีมันก็สำเร็จแล้ว I love them. I love all four of the people in this truck right now. I love them. My favorite character list is gonna be very, very long, though. Aha! Every time I bring you up, you turn up on screen. You going after Todd again? It worked out so well last time. You are very brutal, sir, I'm not gonna lie. I like you a little bit better now that you've accepted White and Sean are gonna get together, but you're still very brutal.
You didn't shoot him last time. What makes you think you're gonna do it this time? Are you literally just gonna become a murderer? นี่มึงจะมาฆ่ากูเหรอวะ ฆ่ากูแล้วมึงจะได้อะไรวะ กูทำให้มึงได้ทุกอย่าง มึงอยากทำอะไร มึงอยากเปลี่ยนแปลงอะไร กูทำให้มึงได้ Then why would you put Black in the hospital in the first place? ตอนนี้มึงมาไกลแล้วนะเว้ยแบ็ค มึงทำให้ประชาชนมาอยู่ฝั่งมึงได้แล้วไงต่อวะ มึงล้มมันไม่ได้อยู่ดีเว้ย มึงยอมรับเหอะว่าพวกมึงอะไม่มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย Surely this negotiation tactic would work less effectively after beating Black up and putting him in a เปลี่ยน coma. แปลงอะไรในประเทศนี้ได้เลย อำนาจต่างหาก ถ้ามึงไม่มีอำนาจอะมึงก็เปลี่ยนแปลงอะไรในประเทศนี้ไม่ได้หรอก Jeez. Is White feeling this right now? Does he have an idea that Black is in trouble? Uh-oh. That's cheating. I feel like if it stayed one-on-one, Black might have won that fight. จับมันมัด Oh, shit. เห็นมึงเป็นเพื่อนไง That's why he didn't just smother him with a pillow. Okay. That answers that question. กูขอถามอะไรมึงหน่อยดิ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย มึงอยากจะฆ่ากูให้จบๆเลยปะ ถึงกูจะย้อนเวลากลับไปได้อีกกี่ครั้ง กูก็จะทำเหมือนเดิม เราฆ่ากันไม่ได้หรอกแบ็ค ถึงเราจะเลือกเดินกันคนละทาง แต่ความตั้งใจของกูกับมึงอะไม่ได้ต่างกันเลย มั่นใจอย่างนั้นมึงอะ I don't know. You've had a couple of different เราอาจ chances จะต่างกันนะเว้ย and you've not done it. แต่มึงต้องยอมรับ ไม่ว่าความคิดมึงหรือกูอะยังไงก็ต้องอยู่กันไปแบบนี้แหละ หรือว่ากูต้องจัดการมึงให้จบๆไปเลยวะตอน ก็เอาเลยดิ ถ้ามึงทำได้นะ Hmm. เฮียข้างหน้ามีตำรวจว่ะ เฮียถ้าตำรวจจับเรา เราก็กลายเป็นคนขนยาดิวะ กูว่าเราโดนหักหลังแล้วว่ะ Hmm. I think Todd is right, though, right? That they can't kill each other because they're childhood friends. That does explain why he hasn't killed Black, even when he's been, like, alone with him in the hospital. And why they walked away from each other the night when they were fighting by the swimming pool and stuff. But Todd definitely has, like, a Saruman from Lord of the Rings feel to him, where he's basically said that evil is too great to fight against, so I'm just gonna join it. He's falling asleep on Sean's shoulder. Oh my god, that's so cute. เฮียข้างหน้ามีตำรวจว่ะ I'm nervous about these last two parts, right? มึงได้คุยกับพี่แดนยังเรื่องเส้นทางที่เราจะขับไปอะ กูบอกแล้ว ไอ้เฮียถ้าตำรวจจับเรา เราก็กลายเป็นคนขนยาดิวะ กูว่าเราโดนหักหลังแล้วว่ะ Dan's friend, I guess. ไอ้ชอน หรือว่าเราบอกตำรวจไปตรงๆเลยอะว่าเราเอารถคันนี้มาจากโกดังไอ้ทวีอะพี่แดนเขาเป็นตำรวจเขาเป็นพยานให้เราได้ กูไม่เชื่อใจพวกมันหรอก แล้วมึงจะทำยังไงวะ อยู่นิ่งๆ ทำตามที่กูบอก I'm very nervous, right? Everyone said this episode's very stressful, and it's been okay so far. It's got to be the last two parts that are concerning.
Okay, Sean, what's your plan here, fam? I don't normally trust Sean's plans. Oh dear. เฮ้ยช้อนไอ้ช้อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ช้อนมึงทำแบบนี้แล้วกลายเป็นอาชญากรแล้วนะเว้ยตำรวจจับนายถ้าตำรวจตามมาเอาไงดีวะกูจะโทรหาพี่แดนกูอยากเช็คว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะมึงไม่ต้องโทรแค่นี้ยังเห็นไม่ชัดอีกเหรอแต่กูว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่เลยนะเว้ยไอ้ขี้หยกมึงระบ้าผู้ชายก่อนดิไอ้ชอนตอนที่มึงยังไงไอ้แกม I don't think Dan betrayed him, no? ส่งข่าวเฮียมาช่วยแล้ว It's probably the person Dan told to help. แล้วเราก็วิ่งข้ามกำแพงไปถนนอีกฝั่งนึงเดี๋ยวเฮียจะมารอรับตรงนั้น We like Gumper. Gumper knows what's up. Trust in Gumper. จอดข้างถนนนี่แหละไปทุกคนลง Yeah, time to leave the truck. The police are coming for it. กำแพงนั่งเลยมึงไอ้ช้อนเนาะ Come on, Friendship Square. เฮ้ยมีรถตามมาแกมไปแล้ว That was fast. Okay. More people getting shot. ยกไอ้หยกมานี่ไอ้ไหวมึงนำไปเลยไอ้หยกไหวปะไหวปะเนี่ยไปเร็วไปก่อน I think he's gonna be fine, right? Because he's one of the people in the pairings. If it was Graham, I would be like worried he's gonna die. But I don't think they would kill one of the people in the pairings, right? Are they policemen? They don't look like policemen. Or are they Towie's people? ไอ้หยกมึงไหวปะวะไอ้หยกไหวปะวะพวกมึงทิ้งกูไปก่อนเลยเดี๋ยวกูหาทางตามไปเองมึงจะบ้าเหรอไอ้ไว้เดี๋ยวมึงหาจังหวะรีบพายแกมกับไอ้หยกออกไปให้ได้แล้วเดี๋ยวกูรีบตามไป No. ไอ้ชอนรีบตามมานะ No. I don't trust Sean's plans. They're always led with emotion rather than logical thought. ไปเร็ว หยกลุกไป Okay, how's Sean gonna get out of there? Main pairing has to be fine, right? I don't have to worry about Sean and White. They're gonna be fine. Is that Gumper? Okay, Friendship Square is safe. มึงโผล่ไปดูดิว่ามันตามมาหรือเปล่า ไอ้หยกไม่มีว่ะเฮียพวกมันน่าจะไม่ได้ตามเรามาละ Doubt it. โอเคปะเนี่ยกูขอโทษนะเว้ยกูคิดเยอะไปหน่อยวะอยากจับให้มันจับเลยเราคุยกันตั้งแต่แรกแล้วนี่ไอ้หยกหยกไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเลยเฮียไอ้หยกไอ้หยกไอ้หยก ไอ้ช
ชอนไว้เดี๋ยวมึงไปเฝ้าหน้าประตูโรงพยาบาลเผื่อพวกมันตามมาเดี๋ยวกูจะไปหาทางหนีไว้ให้ Okay. I feel like everyone's gonna get arrested. No? It's not good. I'm concerned for Yok, but I have faith he's gonna be okay because he's in the main one of the main pairings, right? If it was the other way around, if it was like Graham being shot, I would wonder if they would kill him off, but I feel like they wouldn't kill off Yok, right? I think the main concern here is that everyone is now going to get arrested. คนเราแม่งเปลี่ยนกันไม่ได้จริงๆเหรอวะ คนทุกคนเปลี่ยนได้ I agree with รู้ว่า that. จะช้าหรือเร็วเท่านั้นนะ Look at White. He changed. นี่มึงทำอะไร ติดโซเชียลเหรอ เอ้ยเปล่ากูเอาแอคหนุ่มกูทวิตอะเกี่ยวกับข้อมูลทั้งหมดที่เรามีพวกรูปยาเสพติดแล้วก็เรื่องราวของพวกเราอะ เอางั้นเลยเหรอวะ มึงจะเก็บไว้ทำไมอะถ้าเกิดพวกเราเป็นอะไรตายกันขึ้นมามันไม่มีใครรู้เลยนะเว้ยเรื่องของพวกเราอะบอกไปหมดแบบนี้แหละดีแล้ว สุดท้ายคนทุกคนในสังคมจะควรตัดสินใจเองว่าเขาจะเชื่อใคร You're a very smart man, White. ขอบคุณนะ ที่ช่วยกูอะ ไปมึงหยกฟื้นแล้วถ้าโชคดีเราอาจหนีกันทัน I doubt it. It wouldn't be that easy, right? On the episode 13 cliffhanger. You okay, Yok? There ain't no way Dan betrayed them. There's no way. พี่แทนมึงหักหลังกูช้อน There's no way. He's one of the pairing people. ทางผู้ใหญ่อะเขาไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นข่าวเขาเลยส่งผมมาเจรจากับพวกคุณอะไปกับตำรวจแบบเงียบๆรับรองไม่มีอันตราย กูไม่ไปกับมึงให้โง่หรอก น้องอย่าขัดขืนเลยดีกว่าหน่วยพิเศษอะเขาอยู่ข้างล่างพวกน้องหนีไม่รอดหรอก Oh, Yok. พวกมึงไม่ต้องไปฟังมัน ลบหยุดไปหยุดไปโอ้ยอย่าขัดขืนรักษาชีวิตตัวเองไว้ให้รอดก่อนเถอะไอชอนใจเย็น สุดท้าย พี่ก็มาจับผมจริงๆด้วยนะ It's difficult to see him cry, right? Because he's always so happy. ขอโทษหมวดดนัยเชิญด้านนอกครับ จ้าพาไปเชิญครับ ถ้าพวกน้องหนี มันจะยิ่งอันตราย เชื่อพี่เถอะน้อง เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ผมจะช่วยพวกน้องได้ Oh, you're an asshole. Shut the fuck up. มีพี่ยังเชื่อในกระบวนการยุติธรรมพวกนี้อีกเหรอไหนบอกว่าอยากแก้ตัว อยากแก้ไขความผิดพลาดไม่ใช่เหรอ ไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของระบบไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมพี่ทำแบบนี้ ผมจำเป็น มึงไม่ต้องมาอ้าง ผมจำเป็นจริงๆ ไม่งั้นพวกน้องทุกคนอ่ะ ไม่รอดแน่ ร้อยตำรวจตรีดนัยทัชภักดีครับ Who this? เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า Do you know that man? สังคมในปัจจุบันเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองพวก คือพวกคุณกับพวกผม เรื่องบางเรื่องมันก็มีขอบเขต มีเพดานของมันอยู่ พวกผมก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ให้พวกคุณลืมว่าพวกคุณเป็นใคร พวกผมคือใคร I don't even know who you are. เข้าใจที่พูดไหม แต่ทุกคนก็เป็นคนเหมือนกันนะครับ Oh, company. มันไม่มีอะไรได้ดั่งใจทุกอย่างหรอก พวกคุณก็มีสิทธิ์ I feel so bad for York. และทำอะไรก็ได้ He put all of his trust into Dan from the very beginning. From the very first moment he met him. มีคนเขาอยากจะจัด And he showed him like... He showed Dan his แต่ผมก็มองว่า face. คุณไม่ใช่เป็นคนโง่ ผมก็เลยอยากจะให้โอกาสคุณกลับตัวกลับใจ กลับมาอยู่กับร่องกับรอย ถ้ามีอะไรขัดใจก็ออกไปพ่นสีตามถนนให้มันหายบ้า They know he's the one behind the paintings. Interesting. ผมคงต้องให้คนไปคุยกับพ่อกับแม่ของคุณ เผื่อเขาจะได้ช่วยคุยให้คุณเปลี่ยนใจ Deserved. ในเวลานั้นผมกลับเห็นใจแดน เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะฝืนต้านทานระบบที่กดทับได้ I think the reason why I disagree with that and like I'm most frustrated with Dan is that he was standing up to the system. He was doing a damn good job of it too. Hello? His loyalty is all over the place. Black, thank God for you. I don't know if I should trust Dan or not. ว่าอย่าตามหาพี่อีก ไม่งั้นผมจะต้องเสียใจ ผมน่าจะเชื่อพี่ตั้งแต่แรกว่ะ รีบไปเถอะน้อง ลบ เร็ว Betrayed them, then helped them escape. His loyalties are all over the place. I did not expect him to then start helping, but he did save Black's life, I guess. Thank God for Black, am I right though? Jeez. ตำรวจที่ดักรออยู่หน้าโรงพยาบาลไปอีกทางหนึ่งชอนฝากน้องกูด้วยนะ Okay, I see you, badass. หน้าที่กูอะคือทำให้พวกมึงหายไป We haven't dealt with the henchmen, we haven't dealt with Towie, we haven't dealt with Todd. All of the major villains are still in play right now, right?
Holy shit. This. Okay. Okay, let me run down why that wasn't as stressful or upsetting as I thought it would be. I think in comparison to episode 10, I think Sean's reaction when he was getting beaten up really took me by surprise. It was really sad to see and all of that. We know all of that, right? It was awful. It was horrific. I never want to watch it again in my life. But I kind of expected something awful to happen here, like just in this episode in general, especially in this last part. So I went into it very mentally prepared. Now, Yok getting shot didn't bother me too much because he's one of the he's literally one of the 4 people in the pairing, right? He's not gonna die though. That would just be, I mean, if they did do that, then balls of steel to the people who made the show, honestly. But I had a feeling he would be okay, so I didn't let it stress me out too much. It's the same thing if like Sean or White or anyone got shot, I would be like, there's no way they would kill them off. They have to be fine. So I operated under that assumption. So that didn't bother me too much. I had a feeling they would have trouble escaping and that they might get arrested. So that didn't bother me too much. I really didn't think it would be Dan. All of the characters were like, it's Dan. Like, Sean was just like, Dan betrayed us, who else would it be? And I was like, no, it will be like the friend that Dan was trying to get to help them and stuff like that. There's no way it would be like that clean and obvious, like the person that they think it is who it is. It was Dan. Don't like him very much. I don't like that he did that. And the closest I came to crying was when Yok cried. Right? Yok started crying, then Sean started crying, and then Dan started crying. But Yok is such a sweet character. He's always the happy one that's trying to cheer people up. He's got the sweetest smile. He's always smiling. He's always looking at the positive. Right? If you remember him talking to Sean in episode 7 after the whole strangling White thing, he was the one that was explaining things to Sean and helping him see that maybe White did the right thing. But he did it in such a playful way, with always smiling and kind of playfully kicking him and stuff, that he couldn't really get mad. He's got that kind of energy to him. It's a very contagious kind of happiness. I don't know, it's very endearing, right? He's that kind of person. So to see him cry was difficult. And the fact that like he had so much faith in Dan, right? He was like, I will kick myself out of the gang if Dan is not to be trusted or whatever. He had so much faith in Dan. And then when it turned out that Sean was right about him, I just felt so bad for him. I felt so bad for him. He's liked Dan since episode 1. Right? I don't know. And White saying like he understands like not everyone can fight against depression and stuff. Dan was fighting against depression, not just with these guys, but even before that with his art. Like he was going for it, you know? I don't hate Dan or anything. I just think that I don't really like him either. It's very difficult to explain, right? Because his loyalty is all over the place. The fact that he flipped like this, and then when someone points a gun at Black, he then like turns again and starts kicking the guards' asses. It's like, come on now, what is happening? You might as well have just not sold them out in the first place, right? If you're just gonna do that at the first opportunity. I don't know. Very confusing. It's like he can't make up his mind whether or not he wants to fight. I don't know who this guy is. I don't know if he's meant to be like really high up in the government, like a prime minister or something, or if he's like maybe just the chief of police. He's really high up in the police ranks. I don't know. But he was threatening to get Dan's parents involved. So he obviously has connections and can get shit done. He also knew that Dan was the painting person, right?
He's saying, oh, if you're frustrated, go out there, paint, do whatever you want, I won't stop you, whatever. So he knows about that too. So he's obviously very powerful. But at the same time, he made a pretty weak argument, and yet Dan still changed his mind and agreed to help, right? It was basically like, you and I are the same. Don't make me tell your parents. And Dan was like, okay, I'll help. Very, very peculiar. I don't know. It was very sad. I nearly cried, but I held it together. The best part of this whole episode, the best part, came out of nowhere. Fucking badass, man. When Black is hurting the friendship square, I don't like him, right? The brutalness goes too far. When he's hurting other people, he's a badass. I fucking loved that scene. He's just, because he's the same actor as well. He's just as tiny as White, right? But he's fucking savage. It's crazy. He's like a wild dog. It's incredible. I loved that. I absolutely loved that. Very cool. Starting to like Black a bit more. If I don't think about episode 10, I like him a lot, right? Because I liked him when he first woke up at the end of episode 9. I was like, okay, he's really mean and cold-hearted. I don't know if I like him too much, but he was a badass and it was very cool. And then episode 10 happened and I hated him, but since then he's been kind of cool, right? I'm gonna assume, and again, this is just me theorizing because we don't know, every time he meets up with Todd, it just cuts off and we never find out what happened, and we know that they walk away from it, right? After last time, it's like, well, I guess they just decided to let each other go. I'm gonna theorize that the same thing has happened last time he was with Todd, and he was pointing the gun at Todd at the very end, and Todd was like, do it, I know you can't do it, stuff like that. And then it cuts away. I'm guessing that Todd is right, and he couldn't do it, and they let each other walk away again. That's what I'm operating under the assumption of. I don't think that Black would team up with him like Todd was suggesting. I don't think that he would ever support what Todd is doing just because they're childhood friends. Black's views are way, way stronger than that. But I feel like they let each other go, right? I think if they had a major character death, and like Todd isn't a good character, he's a villain and stuff, but he's still a major character. I feel like if they had a major character death, they would have shown it. Maybe not like explicitly, but they would have made it clear that he had died. So I feel like he's still chilling somewhere. And they've just agreed that they could probably never kill each other because they're childhood friends. I don't know. Black does have a soft side, does he not? He cares a lot about White, even though they hadn't seen each other in like 10 years. But he's still really protective of White. And yet at the same time, when White was like, I'm not leaving, you can't make me, I'm staying, Black accepted it, and he accepted the relationship between him and Sean and everything. He's definitely got a softer side. He's not like marshmallow squishy soft, but he cares about people, right? I think for me so far, although the Yok crying was very difficult, the episode 10 stuff was still the worst stuff, right? With the scene with Sean and Black and then the graffiti scene afterwards just destroyed me, honestly. And episode 12. I haven't edited it yet. I have to rewatch that while I edit it. That's going to be great for me. Episode 12, when Sean tracks down White and sees him for the first time just chilling as himself with his glasses on. That scene starts off really sweet when Sean is chasing him and stuff, and you just feel like Sean is...
you know, he's just accepted that it's White that he's in love with and stuff. It was really sweet, but then it gets really sad. So I don't know if I cried there or if I just got emotional. I think I might have cried, but I probably will cut it off camera. So I think episode 10 and episode 12 are really the worst parts for me so far. This was definitely difficult, but I was mentally prepared for the shit show and I'm doing okay. So I'm going to go straight into episode 14 without a break because I really want to know how they're going to tie up everything in one episode. I got no fucking clue. I'm sure they're going to because everyone loves this show, so it can't have a whole bunch of loose ends. But at the same time, they're really gonna answer everything in one episode with 4 parts? Who knows? So I'm gonna go straight into it. I want answers and I'm not feeling emotionally unstable. So I'm good to go. So that is what I'm gonna do.